الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فأدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. M be Mansa Tallaa tentu la subhanahu wa ta'ala, a la neemoo kaŋ aniŋ a la fisamanteeyaa, aniŋ a la hayiroo, aniŋ Mansa Tallaa ye mantaabeŋo meŋ ke musilimoolu ye, i be Ala finkoŋ na suutoo niŋ tiloo, somandaa niŋ wulaaroo, waatoo bee, muuminoo keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka tu Ala finkoŋ na. Wo mankutoo keta moo mundiŋ na mankutoo ti. Wo maarii mu moo kende baa le ti, Ala la joŋ kende moo baa loŋ, Ala la mantaabeŋ moo loŋ. Wo kuu siifaa buka dii moo bee la. Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala faŋo le ye moolu tomboŋ, mennu ye a loŋ ko a ye wo kuwo, a ye a sooneyandi i ye. Ala Mansa Tallaa ye a sooneyandi m bee ye. N seedeyaata ɲiŋ na ka a fo tooɲaa batu mansa maŋ soto fo ate Mansa Tallaa kiliŋ. A la kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ye a kii meŋ kaŋ, a ye a futandi le. M be Ala daani la, fo Ala si m bee so mantaabeŋo la, ŋa bula wo sila kendoo nooma, kiilaa niŋ sila kendoo ɲiŋ meŋ naata. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. M baadiŋ musilimoolu, m be n faŋ kundiŋo yaamari la aniŋ alitelu muuminoolu bee Ala ɲaasilaŋo la, kulloo niŋ bankewo to. A maŋ daŋ wo la, m be n faŋo yaamari la, m be waasi la muuminoolu bee, ali ŋa ke Ala ɲaasilaŋ moolu ti, ali ŋa ke moolu ti mennu ye a loŋ ko m be Ala finkoŋ na suutoo niŋ tiloo. ولا تكونوا من الغافلين. Ali kana ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i sondomoo ɲinata Ala la subhanahu wa ta'ala. Ali kana ɲina Mansa Tallaa la. Niŋ n ɲinata Mansa Tallaa la, Mansa Tallaa fanaŋ a be n ɲinandi la n faŋo la. Woto Ala Mansa Tallaa ye n maakoyi, a ye n tanka. M baadiŋ musilimoolu, Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala, a ye a la joŋolu, a ye i yaamari ɲiŋ kamma la i ye Ala finkoŋo, a ye a siyandi. A ye m bee le yaamari wo la. Ɲiŋ kamma la n si Ala finkoŋo ŋa a siyandi. A ye n laahidi ɲiŋ na, ka a fo ko moo mundiŋ keta Ala finkoŋ naa ti, a Mansa Tallaa a be i maarii joo la, jooriɲaa ɲimmaa la. A ye ɲiŋ daali Alqur'aanoo kono: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Atelu moolu mennu liimaaniyaata, ali Mansa Tallaa finkoŋ, finkoŋ ɲoo jamaa la, finkoŋ ɲaa jamaa la, somandaa niŋ wulaaroo, tilibuloo niŋ suutoo, waati wo waati, hadamadiŋo ɲanta le, janniŋ m be tu la siiriŋ, m be futubooloo juubee la, janniŋ m be tu la siiriŋ, m be kaccaa la, janniŋ m be tu la siiriŋ, m be telefonoolu juubee la, janniŋ m be tu la siiriŋ, m be sinimaalu juubee la, janniŋ m be tu la siiriŋ, m be kaccaa kalantaŋo la, ali ŋa Ala finkoŋ. Waati wo waati i daa kono, i niŋ Mansa Tallaa teema, feeroo ke, i ye i faŋ dalindi wo la, ko i be Mansa Tallaa finkoŋ na waati wo waati. وسبحوه بكرة وأصيلا. Ali ŋa Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala, ŋa a finkoŋ somandaa niŋ wulaaroo. قال سبحانه, Mansa Tallaa ye ɲiŋ daali Alqur'aanoo kono: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. A ko aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko kewolu i ka tu Ala finkoŋ na waati wo waati, aniŋ musoolu mennu fanaŋ ye a loŋ ko i ka tu Ala finkoŋ na waati wo waati. Mansa Tallaa ye muŋ ne laahidi, a ye muŋ ne maabo wolu ye? أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Mansa Tallaa ye junubu kafaroo, a ye wo le maabo wolu ye, aniŋ joori baa katoŋ meŋ ye a loŋ ko ntelu hadamadiŋo maŋ wo jooroo ɲiŋ maa loŋ, a jooroo ɲiŋ semboo be ɲaamiŋ. Woto ɲiŋ kuwo ɲiŋ a maŋ naa musu kewolu doroŋ ye, a naata kewolu niŋ musoolu bee le ye. Bari n ka mennu je mennu ye a loŋ ko i ka siyaa Ala finkoŋo la, wolu lemu kewolu ti. وللأسف, unfortunately, musoolu mennu ye a loŋ ko i ka Ala finkoŋ, n ka a je le bari a maŋ siyaa. Bari ɲiŋ kuwo ɲiŋ, kewolu niŋ musoolu bee le kanta jee. Kewolu niŋ musoolu bee le ɲanta Ala finkoŋ na. Kewolu niŋ musoolu bee le ɲanta arijannoo ɲiniŋ na. Kewolu niŋ musoolu bee le ɲanta Ala ɲiniŋ na subhanahu wa ta'ala. Mansa Tallaa ye ɲiŋ daali Alqur'aanoo kono: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Mu'minoolu mennu ye a loŋ ko, niŋ i ye Ala finkoŋ waati wo waati, وجلت قلوبهم, i maariinoolu sondomoolu, i ka silaŋ Mansa Tallaa ɲaa, i ka deŋ Mansa Tallaa ɲaa. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Niŋ i ye Alqur'aanoo karaŋ wo maariinoolu kaŋ, niŋ i ye i kawandi waati, a ko a ye ko, اذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Ali n finkoŋ, n be ali la kuwo miira la. A be n na kuwo fo la malaayikoolu ye. Ite be siiriŋ سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. سبحان الله والحمد. A maŋ koleyaa. Moolu be i la football kuwo la. Moolu be i la sinima kuwo la. Moolu be i la mobileolu juubee kaŋ. I be Facebook juubee kaŋ, i be forumolu lamoyi la, ite ɲiŋ fo i daa kono doroŋ, wo moolu mennu bee be jee, Mansa Tallaa be concentrate la ite le kaŋ, walla ite le fisaata ɲiŋ bee ti. Baawo ite be meŋ fo kaŋ, malaayikoolu be a safee la meŋ ye a loŋ ko kuma ɲimmaa loŋ. وما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Ali kana ɲina ɲiŋ na. Niŋ i be feŋ fo la, i ye i miira doroŋ, ka a fo ko n be feŋ fendiŋ fo la, malaayikoolu be jee mennu ye a loŋ ko i be a safee la. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Malaayikoolu be jee i be a safee la, ali be feŋ fendiŋ fo la, i be a safee la, ali be feŋ fendiŋ ke la, i ye wo bee loŋ. Woto ali ŋa wo bula n na programoo kono. N baadiŋ musilimoolu, Abi Musa al-Ash'ari, رضي الله تعالى عنه, a fanaŋ a ko Kiilaa Muhammad صلى الله عليه وسلم, Kiilaa ko, moo meŋ ka Ala finkoŋ, aniŋ meŋ buka Ala finkoŋ, a be ko furewo aniŋ moo baluuriŋo. Muslim ye a filandi ɲaameŋ, في رواية مسلم, koridaa meŋ ye a loŋ ko i ka Ala finkoŋ jee, aniŋ koridaa meŋ ye a loŋ ko Ala finkoŋo buka ke jee, a be ko le furewo niŋ moo baluuriŋo. Woto ali ŋa silaŋ Ala ɲaa, ŋa Ala finkoŋ, n na koridaalu kana ke komi furewolu be ɲaameŋ. Kaburoo to niŋ i taata jee, i be muŋ ne moyi la jee? Hani feŋ. I te feŋ fendiŋ moyi la jee. Jee bee be tenkundiŋ. Bari dulaa meŋ ye a loŋ ko masjidoo lom, niŋ i naata jaŋ, maakaŋo be jaŋ, niŋ alimaamoo ko الله أكبر, i si a je ko malaayikoolu fanaŋ ye a fo الله أكبر. Hadamadiŋolu mennu fanaŋ ko mennu bee be jee, i bee ye a fo الله أكبر. Jinnoolu mennu bee be siiriŋ jee, i bee be a fo la الله أكبر. Woto wo lemu kuwo ti. Ali ŋa Ala finkoŋ, n be siiriŋ jaamio to baŋ, n be n na suwolu kono, n be daa wo dandiŋ, ali ŋa Ala finkoŋ, ولا تكونوا من الغافلين. Ali kana ke moolu ti mennu ye a loŋ ko, n sondomoolu ɲinata Mansa Tallaa la. Kiilaa صلى الله عليه وسلم ko, صدق المفردون. Biriŋ a ko saayiboolu ye ko, سبق المفردون. A ko moolu mennu ye a loŋ ko مفردون, a ko wolu ye ɲoo saabaŋo ke. قالوا يا رسول الله وما المفرقون؟ I ko Kiilaa صلى الله عليه وسلم, muŋ ne مفرقون ti? مفردون، أستغفر الله. سبق المفردون. A ko i ko سبق المفردون, a ko mufaridiinoolu wolu ye saabandiroo ke. Saayiboolu ko a ye ko وما المفردون؟ A ko i ko a ye jumaa lom mufaridiinoolu ti يا رسول الله؟ قال الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. Moolu mennu ye a loŋ ko kewolu, i be Ala finkoŋ na siiɲaa jamaa, aniŋ musoolu mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ be Ala finkoŋ na siiɲaa jamaa, wolu lom moolu ti mennu ye a loŋ ko i keta saabannaalu ti, wolu le ye moolu saabaŋ, wolu le be ɲaato, wolu lom moolu ti mennu ye a loŋ ko Mansa Tallaa be mennu la kuwolu finkoŋ na, wolu lom moolu ti mennu ye a loŋ ko Mansa Tallaa be mennu la kuwolu juubee la foloo, wolu lom moolu ti mennu ye a loŋ ko Mansa Tallaa be wolu le foloo so la, wolu lom moolu ti mennu ye a loŋ ko Mansa Tallaa be wolu le foloo kontaanindi la. Woto Ala Mansa Tallaa ye a sooneyandi n ye. Ala Mansa Tallaa ye n ke moolu ti mennu ye a loŋ ko n be Ala finkoŋ na كثيرا, suutoo niŋ tiloo, n na baaroo bee, n na kuwo bee, ŋa a bee ke Mansa Tallaa ye سبحانه وتعالى. Ŋa Ala daani samaa kayiroo, fo Ala si a daŋ n ye. A maŋ tooroo mu feŋ fendiŋ ti. Ala ye n bee tanka a ma. Ala ye n so kayiroo la, Ala ye n so mantaabeŋo la, a ye n so siimaayaa la, aniŋ jaata kendeyaa. N be feŋ fendiŋ fo la n daa kono, Ala Mansa Tallaa ye a ke n ye kayiroo ti. N silanta feŋ fendiŋ na baloo la, Ala Mansa Tallaa ye n bee tanka a ma. Ŋa Ala daani feŋ fendiŋ na, Ala Mansa Tallaa ye a ke n ye. Samaa kayiroo, Ala ma Ala ye a daŋ n ye. A maŋ tooroo, Ala ma n bee tanka la a ma. Ala wo Maarii Mansa Tallaa, Ala kana samaa saŋara kuntu. Ala Mansa Tallaa ye siimaŋo beteyandi. Konkoo meŋ be bankoo kaŋ, Ala ma a bondi la n kaŋ. Koleyaa meŋ be bankoo kaŋ, Ala ma a bondi la n kaŋ. Sukuuraŋo niŋ saasaa meŋ be siyaariŋ bankoo kaŋ duniyaa kono, Ala Mansa Tallaa ye a bondi n bee kaŋ. Ala Mansa Tallaa ye n na junuboolu kafari. Niŋ a ye a tara n na junuboolu lom, wolu le ye ɲiŋ kuwo bee ke. اللهم إنا نتبرأ إليك بذنوبنا. Maarii, n be i daani la, fo i si yamfa n ma, n na junuboolu siyaata, i yamfa n ma, i ye n na junuboolu kafari. N be i daani la, Maarii, fo i si n na junuboolu kafari, n na junuboolu siyaata ɲawoɲandiŋ. Ite lom mansoo ti, meŋ ŋa ntelu daa, ite lom mansoo ti, meŋ mu n maariyo ti, ntelu mu i la joŋolu le ti, n na junuboolu be siyaa la, aduŋ n muruuta i kaŋ, n be i daani la, fo i si n na junuboolu kafari, woto Maarii, n na junuboolu kafari. Maarii, ŋa a ke kuŋ, n maŋ a ke kuŋ, ŋa n na kuwo bee dunoo taa ŋa a dii i la, ite le mu mansoo ti meŋ be yamfa la i la joŋolu ma, n be i daani la fo i si yamfa n ma. N Maarii, kana n muta moolu la mennu ye a loŋ ko i be kuu kuriŋolu ke la. I kana n muta moolu la mennu ye a loŋ ko i kamfaata meŋ la kuwo la. Ntelu mennu ye a loŋ ko maabeŋ moolu juubee mennu ye a loŋ ko i keta Ala ɲaasila moolu ti, mennu be Ala finkoŋ na, i be istigfaaroo siyandi la, dindiŋolu mennu maŋ junuboolu soto, n na beeyaŋolu mennu be n na suwo kono maŋ junuboolu soto, wolu la kuwo juubee, yamfa n ma, i ye balafa n ɲe, i ye hina n na, i ye n na kuwolu sooneyandi, i ye n baluuɲaa sooneyandi, i ye n na dimbaalu samba ɲaato, i ye n na dimbaalu la kuwo samba ɲaato. I be karaŋo la, Ala Mansa Taala ye barake ke i la karaŋo to. I be karaŋo la, Ala Mansa Taala ye barake ke i la kuwolu to. I be ɲinindiroo la, mennu be jaŋ, mennu be suu, mennu be taama dulaa, Ala Mansa Taala ye barake ke i bee la kuwolu to. Moo wo moo diŋ be haaju meŋ to, Ala Mansa Taala ye n bee la haajoolu jaara. Ala maŋ n na junuboolu bee kafari n na. Ala Mansa Taala ye n bee so mantaa beŋo la. Ala ye n so mantaa beŋo la. A ye n bee so siimaa la niŋ jaata kendeyaa. Almaamolu mennu maŋ kendeyaa aniŋ almaami toomaalu, Ala Mansa Taala ye i bee so jaata kendeyaa la. Almaamoo la saasaa koleyaata le de. Ala Mansa Taala ye n bee so jaata kendeyaa la. Ala Mansa Taala ye saasaa faraloo wuli a bee kaŋ. Ala n Maarii, ŋa i la junoo taa ŋa a dii Ala la, ate le mu mansoo ti meŋ be jaata kendeyaa dii la. Ala Mansa Taala ye jaata kendeyaa dii i la. Ala Mansa Taala ye i so mantaa beŋo la. Aniŋ n na alifaalu mennu ye a loŋ ko i ye i danko Mansa Taala la, i maŋ kuu wo kuu ke Ala la. Ala maŋ i la junuboolu kafari i la. Ala maŋ i la junuboolu kafari i la. Ala maŋ n niŋ i bee deŋ na arijannoo la, جنة الفردوس الأعلى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. قوموا مغفورا لكم. Muta la ɲaadii? Ala fanaŋ baŋ wuliŋ ke, a te a muta la. Feŋ bondi meŋ ye a loŋ ko mooroo maŋ a fo i ye, i ye a dii Ala la subhanahu wa ta'ala. A dii miskinoolu la, aliyatiimoolu, moolu mennu ye a loŋ ko i keemaanoolu banta, moolu mennu ye a loŋ ko araamiloolu, moolu mennu ye a loŋ ko i be siyaariŋ. Hani n na jaamoo ɲiŋ, simenti boto fula saŋ, waraŋ i ye a kodoo taa i ye a naati. Janniŋ i be kandiyo saŋ na, cash power fonkoo fele safeeriŋ ɲana. A taa, i ye cash power saŋ, i ye a naati, i ye a dii, a dundi. Hani i maŋ a fo moolu ye. Taa cash power saŋ, bawo jamaa jamaa niŋ i naata sali waatoo, niŋ i naata juuna, jaamoo be yeleriŋ, i ye sele, i ye cash power taa, i ye a dundi jee. Wallahi, i be a baraajoo je la. Hani moo moori maŋ a fo i ye. Walla faŋolu le ka n faŋ batandi. Wala ma Ala ye a sooneyandi n bee. N baadiŋ musilimoolu, Ala finkoŋ, feŋ noŋ meŋ ye a loŋ ko a semboo warata, aduŋ a seneyaata, a sooneyaata ka a ke. Ala Mansa Taala ye a sooneyandi n ɲe. A fisamantewo, a fisamanteyaa, a semboo warata baake. Aduŋ feŋ noŋ meŋ ye a loŋ ko i si a ke ɲaa wo ɲaandiŋ, ite a baraajoo, aniŋ a fisamanteyaa, i te futa la a daŋo to, a hapoo to. Bawo Mansa Taala subhanahu wa ta'ala, wo le ka hadamadiŋo joo wo kuwo la. Aduŋ fanaŋ ka i Maarii la darajoo, a ka a selendi le. Daliiloo, Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ko, a ko, kharaja Muawiya, Muawiya funtita luŋ doo, a naata jaamewo to, a ye moolu tara i be siiriŋ jaamewo ɲiŋ to. A ko i ye ko, alitelu be muŋ ne sii la jaŋ? Ɲiŋ maarinoolu ko a ye ko, wallahi, jalasna nadhkurullah. Ntelu be siiriŋ ne, n be Ala le finkoŋ kaŋ, subhanahu wa ta'ala. Muawiya ko i ye ko, Allahi ma ajlasakum illa dhak. A ko, wallahi, feŋ fendiŋ maŋ ali sindi jaŋ fo Ala finkoŋ doroŋ. Qalu, wallahi ma ajlasana illa Allah, illa dhak. I ko, wallahi, feŋ wo fendiŋ maŋ n sindi jaŋ fo Ala finkoŋo doroŋ. Qal, a ko i ye ko, a maŋ ke ko n maŋ laa ali la, waraŋ laabaliyaa le be n niŋ ali teema. N maŋ ali kalindi feŋ fendiŋ kamma fo meŋ keta, aduŋ ali bee ye a loŋ ka a fo ko moolu bee ka sii kiilaa daa la, sallallahu alaihi wasallam. Ntelu la hadiisoo dooyaata bee ti, aduŋ ntelu moo ti meŋ ye a loŋ ko n sutiyaata kiilaa la, n sutiyaabaliyaata kiilaa la ka tambi a bee ti. Bari n lafita ŋa feŋ kuliŋ ne fo ali ye, wo lemu kiilaa Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, a funtita a la saayiboolu kaŋ, a ye a tara i be siiriŋ, i be Ala finkoŋ na. A ko i ye ko, alitelu be muŋ ne la? I ko a ye ko, n be Ala le finkoŋ kaŋ, subhanahu wa ta'ala, n be a tentu la, a la fisamanteyaa kaŋ, ɲiŋ diinoo meŋ ye a loŋ ko a ye a naati n ɲe, aniŋ fisamanteyaa meŋ ye a loŋ ko a ye a dii n kaŋ. Kiilaa ko i ye ko, sallallahu alaihi wasallam, Allahi ma ajlasakum illa dhak. A ko ali ye kali, wallahi, ka a fo ko feŋ maŋ ali sindi jaŋ fo wo. I ko a ye ko, wallahi ya Rasulallah. I ko ŋa n kali kiilaa, ma ajlasana illa dhak. A ko feŋ fendiŋ maŋ n sindi jaŋ fo ka Ala finkoŋ doroŋ, ka a tentu musilimiyaa la kayiroo kaŋ, aniŋ Mansa Taala la neemoo a ye meŋ dii n kaŋ, a ye meŋ dii n na. A ko wallahi, kiilaa ko i ye ko, sallallahu alaihi wasallam, M maŋ ali kalindi feŋ fendiŋ kamma ka a fo ko m maŋ laa ali la de. A ko m maŋ ali kalindi. A ko meŋ ye a tinna ŋa wo fo ali ye, Jibril le naata n kaŋ saayiŋ, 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 alayhi salam. A ko ŋa a fo ali ye ko, a ko Mansa Talla subhanahu wa ta'ala, a fele a be tiitari la malaayikoolu la, a la joŋolu la mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ bii a la finkoŋ na. Allahu akbar. A la joŋolu mennu be siiriŋ, alitelu mennu be siiriŋ teŋ, Jibril ko n ye ko, Mansa Talla fele a be tiitari la malaayikoolu ye, a be a fo la malaayikoolu ye ko, ali n na joŋolu fele i be siiriŋ, i be n finkoŋ na, i be n tentu la, musilimiyaa la semboo kaŋ. Waati wo waati niŋ moolu siita ɲiŋ dulaa siifaa la, i be wo ke la doroŋ, Mansa Talla ka malaayikoolu jindi, a ka tiitari malaayikoolu la. A maŋ daŋ wolu doroŋ na de. Hani ntelu faŋo, niŋ ŋa a ke doroŋ, Mansa Talla be tiitari la malaayikoolu la ɲiŋ kuwolu la. N baadiŋ musilimoolu, a la finkoŋo, sondomoo la baluuraŋo lemu a ti. Sondomoo niyo lemu a ti. Aniŋ feŋ ne meŋ ye a loŋ ko Mansa Talla la kumoo le meŋ ye a loŋ ko a diyaata Mansa Talla ye subhanahu wa ta'ala. Niŋ i be a la finkoŋ na, a ka diyaa Mansa Talla ye. I ye a loŋ niŋ i be a la finkoŋ na, meŋ ka ke, Mansa Talla subhanahu wa ta'ala, a be i juubee la, a be i koroosi la. Ibnu Abbas ye wo le fo. A ko ŋa a loŋ waatoo meŋ na Mansa Talla be n juubee la, aniŋ waatoo meŋ na Mansa Talla be n na kuwo finkoŋ na, aniŋ waatoo meŋ na Mansa Talla be n na kuwo fo la malaayikoolu ye. I ko a ye wo be ke la ɲaadii? A ko a ye ko uzkuru butaŋ kono. A tuta kiliŋ. Wo kiliŋo ɲiŋ niŋ ŋa a ke, n be tanka la, n be kana la. Bari niŋ n maŋ a ke, Mansa Talla la yankankatoo be jii la n kaŋ, a la busoo be jii la n kaŋ, koleyaa be jii la n kaŋ, kuu wo kuu niŋ a koleyaata a be a jindi la n kaŋ. Bari wal iyadhu billah. Woto wo kamma la, muuminoo bee, ali ŋa kiliŋo ɲiŋ meŋ tuta, ali bee ye a muta n bulu fuloo la, ali kana a tu jee. Niŋ i ye a muta i bulu fuloo la, a be muŋ ne ke la i ye? Foloo foloo, a be i la harijewo bundaa yele la. Niŋ dinkuwo be i la, wo muta doroŋ dinkuwo be sooneyaa la. Niŋ i maŋ kewo soto, wo muta, wallahi Ala be keekuwo sooneyandi la i ye. Niŋ i maŋ musoo soto, wo muta i ye a la finkoŋ wo la, wallahi Ala be musukuwo sooneyandi la i ye. Niŋ i be haaju to a kuwo koleyaata, wo muta doroŋ i ye a dii Ala la, wallahi Mansa Talla a be a sooneyandi la i ye. Muŋ ne mu wo ti? Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum mustaghfirun. Mansa Talla, fulanjaŋo lemu ɲiŋ ti. Mansa Talla maŋ ke mansa ti, niŋ a si ɲiŋ mantoolu halakindi, maadaama i be istigfaaroo ke la. N baadiŋ musilimoolu, ɲiŋ sooneyaata baake le. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. A ke tiloo kono siiɲaa 300, a ke tiloo kono siiɲaa 1000, a ke tiloo kono siiɲaa 3000, a ke tiloo kono siiɲaa 5000, a ke tiloo kono meŋ diyaata i ye, a siyandi, i be a siyandi la ɲaameŋ, i be a siyandi la ɲaameŋ. Wo le mu moo ti mennu ye a loŋ ko, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko moolu mennu ye ko, wa tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira. Arijannoo, aniŋ kayiroo, aniŋ mantaa beŋo, a be moolu le ye alikiyaama luŋ, mennu ye a loŋ ko i ye astaghfirullahi jamaa soto i la fayiloo kono alikiyaama luŋ. Ala Mansa Talla ye a sooneyandi n niŋ baadiŋ musilimoolu bee. N baadiŋ musilimoolu, ali ŋa a la finkoŋ. Ɲiŋ kuu fuloolu, wolu le be keriŋ, kiliŋo taata, kiliŋ bi jaŋ, kiliŋ doo ali ŋa a muta. Niŋ ŋa a muta doroŋ, hani samaa kuwo, Ala be a sooneyaa la le. Hani diŋ kuwo, i be kuu wo kuu to, i ɲaa ka sii ɲiŋ moo la meŋ ye a loŋ ko a be a fo la, niŋ ŋa ɲiŋ ke, i ye ɲiŋ ke, i be ɲiŋ na, i ɲaa ka sii a la. Mansa Talla ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Mansa Talla ko, niŋ i ye ɲiŋ ke, n be i so la le. Saayiŋ ntelu ko n te a ke la, muŋ ne ye a tinna n te koleyaa je la? Koleyaa fo a ye naa, baawo ŋa Mansa Talla le sooku. Mansa Talla ko, ali ye istigfaaroo siyandi. Niŋ ali ye istigfaaroo siyandi, a be muŋ ne ke la? Yursili samaa alaykum midrara. Samaa jiyo bi naa la, a be beteyaa la, a be kayiroo be siyaa la. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin, n be wo le ɲiniŋ na, naafuloo niŋ diŋolu. A be a siyandi la n ye. Niŋ n be istigfaaroo, n be diŋolu soto la. Niŋ i ye a moyi i ye diŋo soto, i ye musoo le soto. Woto a be musukuwo le sooneyandi la i ye foloo, a ye naa i ye diŋolu fanaŋ dii i la, a ye naafuloo dii i la, a be ɲiŋ bee dii la i la. Woto bari ntelu ko, ntelu lafita kodoo la, n maŋ paree ka a daani, ka Ala daani a ye a dii n na. N maŋ paree ka Ala ɲaa ɲini. N maŋ paree ka Ala batu. N maŋ paree ka kuwo ke Ala ye meŋ ye a loŋ ko a be n na kuwolu sooneyandi la. N baadiŋ, wallahi koni, a maŋ ke ɲiŋ ti. I ye taa mooroo yaa, a ye a fo i ye ko sadaa bondi, kuruwo taa, i ye a samba suwo kono, waraŋ bayikoyoo taa, i ye taa dii alimaamoolu la. My friend, Ɲiŋ maŋ ke sadaa ti de. Wallahi, meŋ ka ɲiŋ bayikoyoolu naati ka siyaa, i be siyaariŋ suwo kono, laboo naŋ ka a taa le ŋa feŋolu suusaa a la. My friend, ali ŋa ɲiŋ kuwo tu jee. Wo bayikoyoo meŋ ye a loŋ ko i be a naati la, a be a ke la sa, a maŋ ke feŋ ti, walla a maŋ ke sadaa ti. A maŋ feŋ fendiŋ bo i kaŋ. Baawo muŋ ne ye wo saabu? A maŋ ke pour mooroo le ko i ye ko i ye a bondi. Sadaa mu meŋ ti, i be siiriŋ, i ye feŋ soto, a be i buloo kono, i ye a juubee, moori maŋ a fo i ye, juubeelilaa maŋ a fo i ye, alimaami maŋ a fo i ye, moo moondiŋ maŋ a fo i ye. I ye sii doroŋ i ye a juubee, kodoo meŋ be i bulu, dalasi wuli kiliŋ ne be i bulu, i ye 300 taa jee, i ye 400 taa jee, i ye 500 taa jee, i ko m batu ŋa a dii moo la meŋ ye a loŋ ko a suulata a la, i ye wo kuwo taa i ye a dii moolu la meŋ ye a loŋ ko a suulata a la. Wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko, Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala, a be mennu joo la jooriɲaa ɲimmaa la. Wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i la wo naafuloo ɲiŋ i te nimisa la a la. Alikiyaama luŋ niŋ i ye a soto, niŋ i ye a loŋ ko i ye baaroo meŋ ke, Mansa Tallaa te i nimisandi la wo baaroo la. Woto ali ŋa wo kuu siifaa ke. Haajoo be i kunna, kana taa mooroyaa. Kodoo bondi i ye a taa i ye a dii moo la, i ye a fo a ye ko, wallahi ɲiŋ, hani i maŋ a fo a ye, a fo a ye ko ɲiŋ muta i ye duwaa n ɲe. Maanoo saŋ i ye a taa i ye a dii moo la. Feŋ saŋ meŋ be moo nafaa la, i ye a dii moo la. Moo la meŋ ye a loŋ ko a suulata a la. Wallahi, niŋ i ye wo ke, m baadiŋ, sanji joli saayiŋ m bi taa mooroolu yaa. Waati waati lastakaaru, waati waati sadaa bondi, kuruwo bondi, moolu buka kuruwo ɲimi, kandiyo bondi, moolu buka kandiyo mala i la suwolu kono, ka fayi bayikoyo taa, i ye taa populino saŋ, furewolu, alhamdulillahi, ali kana ɲiŋ ke. Hani furewolu bii ka populino meŋ dii furewolu la, ntelu ka wo le taa ka a dii moolu la, surtout i ko alimaamoolu. My friend, wo populino ɲiŋ moo te wo ke noo la feŋ ti. M maŋ suula a la, bari tooɲaa be daamiŋ, ali ŋa a juubee doroŋ. Feŋ meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a taa i ye a dii i la, i te kontaani la a la, ite be wo dii la moo la ɲaadii, ite ye a expect ko i la sadaa be muta la, a be muta la ɲaadii? Ala fanaŋ baŋ wuliŋ ka be kayiroo dii la le, i meŋ ye a loŋ ko i maŋ yilla meŋ na. Wa maghfiratun, aniŋ junubu kafaroo, Mansa Tallaa ye wo maabo wo maarinoolu ye. Wa rizqun karim, aniŋ harijewo meŋ ye a loŋ ko harijee kende baa lom, wo lom arijannoo ti, Ala Mansa Tallaa ye a daani n niŋ ali bee ye. M baadiŋ musilimoolu, n na kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ye ɲiŋ mantoolu, a ye n nuutomaayandi, a ye n sukusukuyandi, ɲiŋ kamma la, ŋa Ala finkaŋo ŋa a siyandi. A ye ɲiŋ fo n ɲe waati waati, a be ɲiŋ fo la n ɲe, ɲiŋ kamma la n kana ɲina Ala la subhanahu wa ta'ala. Ate kiilaa, a ye ɲiŋ banke, sallallahu alayhi wa sallam. A ko a la saayiboolu ye ko, ala unabbi'ukum bi khayri a'malikum? Fo n te ali kibaariyandi la ali la baara ɲimmaalu la, ali la baara fisamanteyolu la, ali la baara kototaariŋolu la, wa azkaha inda malikikum, aniŋ baaroo meŋ ye a loŋ ko wo le darajoo seleyaata seleta, aniŋ wo le la baraajoo semboo warata ali Maariyo yaa, wa arfa'uha fi darajatikum, aniŋ n te feŋ fo la ali ye, meŋ ye a loŋ ko a darajoo le semboo warata ali la darajoolu to, wo le semboo warata, a kotoo cikata baake baake, wa khayrin lakum min infaqi dhahabi wal wariq. Aduŋ wo baaroo m be meŋ fo la ali ye, wo le fisiyaata ali ye, ali ye sanoo bondi, aniŋ kodu foroo, aniŋ sadaa meŋ ye a loŋ ko ali be a bondi la, ali ye a dii hadamadiŋolu la. Wa khayrun lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Aduŋ fanaŋ, fo n te ɲiŋ fo la ali ye, n te feŋ fo la ali ye meŋ ye a loŋ ko wo le fisiyaata ɲiŋ ti, ali niŋ ali jawoolu ye beŋ, meŋ ye a loŋ ko jawoolu lom ali niŋ meŋ bi taa beŋ na kele dulaa to, ali si wo maarinoolu kaŋo lipa faŋolu la, itelu fanaŋ si ali kaŋo lipa faŋo la. N te feŋ fo la ali ye meŋ fisiyaata ɲiŋ bee ti baŋ? Qalu bala ya Rasulallah. Saayiboolu ko a ye ko, haa, kiilaa, n lafita ŋa wo kuma siifaa moyi. Qala sallallahu alayhi wa sallam, dhikrullah. Kiilaa ko a ye ko sallallahu alayhi wa sallam, dhikrullah. A ko meŋ fisiyaata wo bee ti, wo lom Ala finkaŋo ti, ali ŋa Ala finkaŋo, somandaa niŋ wulaaroo. Kiilaa ko a ye ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko meŋ fisiyaata wo bee ti, wo lom dhikrullah, wo lom Ala finkaŋo ti. Woto Ala finkaŋo feŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko m bee ɲanta m buloo muta, m bee ɲanta a ke la n na haajoo ti, ŋa a ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko m be n faŋ dalindi la wo la. Jaa rajulun, kewo naata, ila nabi sallallahu alayhi wa sallam. A naata kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam, yaqulu ya Rasulallah, a ko kiilaa ye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inna shara'i'a al-islam qad kathurat alayya. A ko sariyaŋo la kuwo a siyaata n kaŋ, m maŋ a loŋ m be meŋ taa la, m maŋ a loŋ m be meŋ tu la jee. Fa anbi'ni minha bi amr atashabbat bih. Feŋ fo n ɲe jee, miŋ ye a loŋ ko m be a taa la, m be sabati la wo kaŋ. قال صلى الله عليه وسلم، kiilaa ko a ye ko صلى الله عليه وسلم: لا يزال لسانك رطبا بذكر الله. I si i la katoo bee ke, waati wo waati, somandaa niŋ wulaaroo, tilibuloo niŋ suutoo, waati wo waati, hani i be laariŋ niŋ i wulita, i ye Ala finkoŋ, i si i neŋo, i ye a kata i neŋo ye tara, waati wo waati a be Ala finkoŋ na. I neŋo ye tara sinandiŋ Ala finkoŋo la. I neŋo ye tara maamaŋ na i daa kono Ala finkoŋo la. Niŋ moolu be diyaamu la, moolu be kaccaa la, moolu be ɲindoo la, i la tasabayoo muta, i ye Ala finkoŋ, i ye Ala finkoŋ waati wo waati. I ye wo diyaamoo meŋ bee be fo kaŋ, i ye wo bee tu jee, baawo Mansa Tallaa تبارك وتعالى, m be feŋ feŋ fo la, a be m bee ɲininkaa la wo kuwo la. Ali ŋa istigfaaroo siyandi. Istigfaaroo wo lemu kuwo bee bundaa yeleraŋo ti. Mansa Tallaa سبحانه وتعالى, a ye ɲiŋ istigfaaroo, a ye a naati n ɲe le, ɲiŋ kamma la ŋa feŋ soto, ɲiŋ kamma la ŋa hayiroo soto, ɲiŋ kamma la dinkuwo ye sooneyandi n ɲe, ɲiŋ kamma la samaa fanaŋ na kuwo ye beteyaa, ɲiŋ kamma la n na haajoolu mennu be dendiŋ, a bee ye sooneyaa. A maŋ daŋ wo la, laamaaniyaa fula wo le be keriŋ, kiliŋo taata, kiliŋo be jee. Wo laamaaniyaa fuloo, kiilaa Muhammad صلى الله عليه وسلم, a be n to waatoo meŋ na, niŋ Mansa Tallaa maŋ zikiroo ɲiŋ Ala finkoŋo naati nuŋ, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko i ka Ala finkoŋ, teŋ nuŋ duniyaa banta tumbuŋ. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. Mansa Tallaa ko, Mansa Tallaa maŋ ke mansoo ti meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ mantoolu halakindi la, a be i yankankati la, niŋ a ye a tara ite kiilaa be i kono, صلى الله عليه وسلم. Kiilaa be n kono nuŋ, bari kiilaa bota. Laamaaniyaa fuloolu, meŋ ye a loŋ ko i ye duniyaa muta, i ye muuminoolu muta, ɲiŋ kamma la Mansa Tallaa la kamfaa kana jii muuminoolu kaŋ, ɲiŋ fuloo lemu, kiliŋo bota jee. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. Mansa Tallaa maŋ ke mansa ti, niŋ a si ɲiŋ mantoolu halakindi, niŋ a si i toora, niŋ a si masiiboo bo i kaŋ, niŋ a si yankankatoo bo i kaŋ, وأنت فيهم, a ye a tara ite kiilaa be i kono, صلى الله عليه وسلم. Bari saayiŋ kiilaa bota n kono. Kaŋ, niŋ i ye i kawandi waati wo waati, i si a je ko i la liimaaniyaa ka lafaa, Ala Mansa Tallaa ye n ke wo moo siifaalu ti. A maŋ daŋ wo la, وعلى ربهم يتوكلون. Wo maarinoolu keta moolu le ti mennu ye a loŋ ko, i ye i la kuwo bee taa, i ye i la wakiiloo bee taa, i ye a sembendi Mansa Tallaa la سبحانه وتعالى. Jumaa lemu wolu ti? الذين يقيمون الصلاة. Wolu lemu moolu ti mennu ye a loŋ ko, i ka farila salluuloo, i ka a londi a ɲaama, i ye a ke a ɲaama, a maŋ daŋ wo la, ومما رزقناهم ينفقون. Mansa Tallaa ye naafuloo meŋ taa, a ye a dii i la. Mansa Tallaa ye naafuloo meŋ taa, a ye a karafa i ma. Mansa Tallaa ye naafuloo meŋ taa, a ye i donto meŋ na, i ka wo naafuloo bondi, i ye a dii Ala la سبحانه وتعالى. I ka a dii Ala la ɲaadii? I ka Mansa Tallaa la joŋolu le juubee minnu ye a loŋ ko i hataajita, minnu ye a loŋ ko i suulata, minnu ye a loŋ ko fuwaarewolu lemu, minnu ye a loŋ ko misikiinoolu lemu, minnu ye a loŋ ko aliyatiimoolu lemu, minnu ye a loŋ ko araamiloolu lemu. I ka a fo minnu ye ko widows. I ka wo naafuloo taa, i niŋ wo maarinoolu ye a talaa i teema. I ka i la alikiyaama saŋ, i ka i la arijannoo saŋ. M be ɲiŋ jaamewo meŋ faŋo kono bii, dookuwo meŋ be jee a semboo warata. Fondinkewolu ye i la katoo ke. Sek Tijaani la fondinkewolu ye i la katoo ke. Bari hani kabii, dookuwo maŋ baŋ. Baawo waati wo waati, n ka kuu le je meŋ ye a loŋ ko a ka sortu ɲiŋ, m be ɲiŋ samaa meŋ kono. Moo mondi ye dalasoo taa, i ye a ke ɲiŋ buŋo to, wallaahi i maŋ a fayi, i ye a dii Ala le la, Mansa Tallaa be a maabo la i ye, alikiyaama luŋ a be i joo la. Bari ntelu la problème meŋ ti, niŋ i ko jaloo be looriŋ, ŋa jaloo so, wo tumoo le n ka n na kodoo bee taa ŋa a dii jaloolu la. Ɲiŋ mu musoolu niŋ kewolu bee le ti. Ala la kuwo, ka n na naafuloo ki jee, قليل من يفعل ذلك. Moo dantaŋ ne ka wo ke. I ye a ke Ala ye سبحانه وتعالى. I maŋ a ke ɲiŋ kamma la puru jaloo ye i jamu. I maŋ a ke ɲiŋ kamma la puru moolu ye i la kuwo fo. I maŋ a ke ɲiŋ kamma la puru moolu ye a fo ko kaari mu moo kendoo le ti. Moo dantaŋ, moo dantaŋ, a maarinoolu ma, a moonoolu maŋ siyaa. Bari moolu mennu ye a loŋ ko i ka i la naafuloo taa kulloo kono, suutoo kono, waatoo meŋ na moolu ɲaa te i la, i ye i la naafuloo taa, i ye a naati i ye a dii Cheikh Tidiane la, i ye a naati i ye a dii imam la, i ye a naati i ye a dii jaamewo committee la, i ye a fo ko ŋa ɲiŋ taa ŋa a dii Ala la سبحانه وتعالى. Moo mondiŋ maŋ bo a kalama, aduŋ m maŋ lafi moo ye bo a la kalama. Niŋ Mansa Tallaa bota a kalama doroŋ, wo doroŋ ka ɲanta. Ɲiŋ kuwo ɲiŋ i ye a taa, i be simentoo le saŋ na la baŋ, i be karoo le saŋ na baŋ, i be kuu meŋ saŋ na. Alhamdulillahi, moolu ye i la dookuwo ke. Moolu ye i la naafuloo bondi. Hani kabii, dookuwo buka baŋ. Hani kabii n sulata dookuwo la. Hani kabii n sulata kodoo la. Dulaalu be suleŋ na. Aduŋ a maŋ ke ntelu la fault ti. Dookuwo keta le, alhamdulillah. Bari Mansa-Tallaa subhanahu wa ta'ala, ate la kuwolu buka baŋ loŋ na. Waati wo waati niŋ i ye dulaa doo maa, dulaa doo si funti. Woto wo kuu mu kuwo le ti meŋ ye a loŋ ko, m be wo karafoo dii la musilimoolu bee la. Moo mundiŋ be i lamoyi la n na ɲiŋ kutuboo la, dukare ali ŋa Ala soo, ali ŋa Ala donto, n na jaameŋo aniŋ jaameŋ toomaalu, aniŋ musilimoolu la misirolu be duniyaa bankoo kaŋ, ali ŋa Ala soo, ali ŋa n na alkiyaama saŋ, ali ŋa n na alkiyaama buŋolu dadaa, ali ŋa n na kaburoolu lampoo malandi, ali ŋa n na kuraŋ kuraŋ buŋolu ɲiŋ ŋa a mala n na kaburoolu kono. Ali kana ɲina n na baaroolu la, m be meŋ tara la ɲaa alkiyaama luŋ. Wa anfiqu mimma razaqnakum. Ali Mansa-Tallaa ye naafuloo meŋ taa, i taa te ɲiŋ naafuloo ti de, ate le ye ite wo naafuloo taa a ye a dii i la. A ko wa anfiqu min malillahi alladhi atakum. Ali naafuloo bondi, Mansa-Tallaa ye naafuloo meŋ dii ali la, ali ye ali la sadaalu bondi woto, ali ye a dii Ala la subhanahu wa ta'ala. Ali ŋa feere ke wo la. Ali ŋa niyoolu dalindi wo la. Ali ŋa wakili ŋa Ala soo, ali ŋa wakili ŋa Ala donto, ali kana ke moolu ti mennu ye a loŋ ko m be ɲina la, ali kana ke moolu ti mennu ye a loŋ ko, niŋ i ye a je ŋa a ke doroŋ, ɲiŋ kamma la mooroo le ye a fo n ye ko ŋa sadaa bondi. Niŋ i ye a je ŋa a ke doroŋ, moolu le bi jee n lafita ŋa a dii, moolu ye a fo ko, kaari mu moo kendoo le ti. La wa kalla. Wo maŋ i nafaa duniyaa kono, a maŋ i nafaa alkiyaama luŋ. Alkiyaama luŋ, i maarii si naa, i ye a fo Mansa-Tallaa ye, subhanahu wa ta'ala, i la luŋ, luŋ kaariŋ, ŋa dookuwo ke, ŋa baaroo ke, bari m maŋ a la baraajoo je. Mansa-Tallaa ka a fo ko, a si a fo i maarii ye ko, feŋ feŋ dii nte ye jaŋ, ite ye a ke meŋ kamma, i ye wo soto le. Ala Mansa-Tallaa ye n tanka wo ma. I ye muŋ ne soto? I ye a ke le ɲiŋ kamma la, moolu ye a fo ko, kaari mu moo kendoo le ti, kaari mu fondinsiroo le ti, kaari mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka sadaa bondi. I ye a ke wo le kamma, tiitaroo, ɲiŋ kamma la moolu ye a loŋ, shirkun khafi, wo lemu sirkintuyaa ti meŋ ye a loŋ ko a be maaboriŋ. Ala maŋ n niŋ baadiŋ musilimoolu bee tanka la wo kuu siifaa ma. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mansa-Tallaa ye naafuloo meŋ taa, a ye a dii wo maarii noolu la, i ka wo naafuloo ɲiŋ, a ye i donto meŋ na, i ka a taa i fanaŋ ye Ala donto a la kayi kotenke, i ye a sayinkaŋ taa, i ye a murundi Ala kaŋ, i ye a fo Ala ye subhanahu wa ta'ala, m be ɲiŋ kodoo meŋ dii la i la, a maabo n ye alkiyaama luŋ, i si a dii n na. Wo bari muŋ ne be wo maarii noolu ye? Ulaika humul mu'minuna haqqan. Wo mankutu ɲimmaa dunkewolu, ko wolu le mu muuminoo ti, tooɲaa tooɲaa muuminoolu ti, ali maŋ ke la wo maarii noolu ti. Lahum darajatun inda rabbihim. I ye darajoo soto i maariwo yaa meŋ ye a loŋ ko bunjaŋo darajoo loŋ, Mansa-Tallaa be wo buŋ darajoo ɲiŋ dii la i la. I be baraajoo dii la i la meŋ ye a loŋ ko i maŋ yillaa meŋ na. A be kayiroo